Gone. Alright. Hey, shalom, shalom, shalom. First and foremost, before I want to start with this lesson, you know, as always, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abba Nawa, Alahaya Nawa, Yahweh Bahasham, Yahweh Shai, Bahasham Rakakwada Shalamat. And I also want to give double honors, double salutations unto the head apostles and elders of Great Millstone, GMS that are ruling well, men that are worthy of their double honors and peace and much salutations unto the hopeful elect Akim out there that are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, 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 and much love unto you, beloved Akim out there. Shalom. Salakia. Gone. So, I'm the brother Yakal, coming back with another lesson through the spirit and power of Yahweh Bahasham, Yahweh Shai, Bahasham Rakakwadash, to edify the elect, you know. And in today's lesson, all right, I want to talk about the people of the Lord, all right, that lack knowledge, because a lot of them are lacking knowledge, man. All right, a lot of them are, you know, they lack knowledge and they don't want knowledge, man. All right, because Yahweh Bahasham, Yahweh Shai has his prophets out there on the street corners preaching, all right, bringing out wisdom, knowledge, and understanding. But a lot of these Israelites, you know, they refuse to, you know, receive that knowledge or to hearken unto the words of Yahweh Bahasham, Yahweh Shai. All right. So, the Spirit hit me, you know, to talk about this, Lord's will, it's edifying. So without any further ado, I'm gonna change the language and talk to the people in the Suriname language so that you can understand and be edified. Gone. So, hey, shalom, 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 brada nanga sisa. Okay, mi na brada Yakal, èn mi kon baka nanga wani, nanga a krakti, nanga a spirit fu a moro hei wan, a wan san wi e kari Gado, in tru nen na Yahweh, in het Hebreeuws, dan in Zoon, a wan san wi e kari Jezus Christus, onwetend, in tru nen na Yahweh Shai, in het Hebreeuws. Èn mi kon baka fu kon du wan edifying lesson. Alright, fu bow geloof op fu den wan san e bribi. Sabi toch, want wi abi fu du den lessons gi den wan san e bribi. Na gi den wi e du den lessons, wi e voeden den skapu fu a Dawan Yahweh Shai. Yu si? Leki fa a Dawan Yahweh Shai ben commandeer Petrus. Yu sabi toch, ben aksi Petrus efu Petrus lobi a man. Alright, bij dri leisi. Yu sabi toch. Èn dan Petrus sa sori a Dawan Yahweh Shai taki a ya. Yu sabi toch. A man lobi Yahweh Shai. A man lobi a Dawan Yahweh Shai. Yu sabi? Dan a Dawan Yahweh Shai sa sori a man now fan taki, ei, efu yu lobi mi, dan yu abi fu voeden den skapu fu mi. Yu sabi toch. Èn voeden den skapu no e betekent taki, ei, yu sabi toch, letterlijk fu gi den skapu nyan, of gi letterlijk skapu nyan, nee. A voeden fu den skapu na taki wi e voeden den hopelijk gekozen san e bribi ini Yahweh Bahasham Yahweh Shai. Èn a fasi fa wi e voeden den, nanga a wortu spiritueel. Yu si toch. Omdat Yahweh Shai srefi ben taigi Satan fan taki, ei, libisma of man shall not live by bread alone, but by every word of the Lord. Sabi toch? But by every words that cometh out of the mouth of Yahweh Bahasham Yahweh Shai, man. Dus a wortu di spiritueel. Yu sabi toch, yu mus si en leki watra, yu mus de spiritueel als voedsel, yu sabi toch. Brede. Alright, dus daarom meki wi e du den lessons. Yu sabi toch, fu bow geloof op fu den bribiwan. Alright, so that they can get edified, man. Yu si toch, dus a video san mi wani, abra san mi wani taki na abra a volk fu a moro hei wan san wan fu den e mankeer kennis. Oké. Èn a kennis san den e mankeri na a kennis fu Yahweh Bahasham Yahweh Shai en wortu, en wani. Wan fu den Israëlieten tide na dei na a kennis fu a wortu fu Yahweh Bahasham Yahweh Shai. Èn no wani a kennis fu Yahweh Bahasham Yahweh Shai. Oké. Dus dan mi o leisi en gi unu. In a book of Hosea, hoofdstuk 4, versie 6. This is the book of Hosea, chapter 4 and verse 6. It says, "My people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy power, I will also forget thy children." In the NLT it says, "My people are being destroyed because they don't know me. Since you priests refuse to know me, I refuse to recognize you as my priests. Since you have forgotten the laws of your power, I will forget to bless your children." Oké, dus basically Yahweh Bahasham Yahawashi e sori de Israëlieten dya fa taki, ei, ze zijn gewoon vernietigd. Reden waarom? Omdat den man keri kennis. En sortu kennis den man keri? A kennis fu a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu si, en fu di den man keri a kennis dati, waardoor den vernietig helemaal, den bruya. Yu sabi toch, in model, all of de Israëlieten e fuck up e gwe. Omdat den man keri a kennis fu Yahweh Bahasham Yahawashi en wortu. Alright? En de enigste wan san o abi a kennis fu Yahweh Bahasham Yahawashi en wortu, na de uitverkorenen fu de Israëlieten. Maar fu de rest, san a no part fu de uitverkorenen, zij zijn helemaal vernietigd. Yu si toch? Alright, omdat den man keri a kennis fu Yahweh Bahasham Yahawashi en wortu. Yu si toch? It says, "Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me." Yu si toch, dus a mori wan taki van, ei, omdat wan lo fu de Israëlieten, yu sabi, e reject en kennis. Alright. Den poti en kennis na wan sei, den no wani gi gehoor na en kennis of en wortu. A mori wan taki ook tu, na so ook tu en go reject den. Yu sabi toch, en go stoten, of o stoten den af. Of o, yu sabi toch, pusu den go na wan sei, omdat de Israëlieten, wan lo fu den e pusu en wortu go na wan sei. Na so ook tu a mori wan Yahweh Bahasham Yahawashi o pusu den go na wan sei. Yu sabi toch? Alright, gi den wan san e pusu Yahweh Bahasham Yahawashi wortu go na wan sei. Alright, it says, "I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me." Yu si toch, a mori wan o reject den wan san e reject en. Den wan san e stoot en af, of den wan san e stoot en weg. Na so Yahweh Bahasham Yahawashi ook tu o stoten den wan san no wani arki na wan sei, o pusu den go na wan sei. Sabi toch? Want solanga yu no wani gi gehoor na wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi, na a mori wan yu e pusu go na wan sei. Sabi toch, leki a no e intereseri, leki a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi no e intereseri, je wilt niets mee te maken hebben. Dan wat ga je dan denken? A mori wan na sem model o kon miti yu tu, a o kleur en kon miti yu. Pe a o reject yu, a o poti yu na wan sei tu. Leki fa yu e pusu en wortu go na wan sei, na so ook tu en o pusu yu go na wan sei. Yu si? "I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me." Taki, ei, un no man de wan, sabi toch, den wan dati san e reject a mori wan no man de priesters gi Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu si? It says, "Thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy power." En wan lo fu de Israëlieten tide na dei fergiti ala den wetten fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Ma a mori wan rise up prophets, yu sabi toch, kon fu kon sori den den wetten. Yu sabi, nanga den regels fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Ma dan nog wan lo fu den Israëlieten no e kisi fu gi gehoor na dati. Den no wani arki dati, den no wani arki of den no wani yere den wetten fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Leki heri dei den wani yere den wetten fu a government. Si toch, ze kiezen eerder voor de regering dan voor Yahweh Bahasham Yahawashi. Na fu sori taki Jake na ekte, Jake e lack understanding, Jake e lack knowledge, man. Trawan e go e worship, e go dini afkodrei, na fu sori taki, ei, na orsi wan lo fu den Israëlieten e mankeri kennis. Want efu den ben abi a kennis fu Yahweh Bahasham Yahawashi, sowieso den no bo go du dati. In the first place zouden ze dat niet gaan doen. Si toch? Ya toch, leki voorbeeld fa unu sabi Yahweh Bahasham Yahawashi, un abi en kennis, un no go worship afkodrei. Efu yu e go worship afkodrei, na fu sori taki yu e mankeri kennis, yu no abi a kennis fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Want efu yu ben abi en, zou je dat niet doen. Salakia. Snap je? Efu yu ben abi en, zou je dat niet gaan doen. Oké? It says, "I will also forget thy children." Dus basically na gewoon leki, ei, yu no wani deal nanga mi, Yahweh Bahasham Yahawashi ook tu no deal nanga yu. Yu no wani deal nanga a mori wan, a mori wan srefi no deal nanga yu. Yu si? yu wani gi gehoor na a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi, a Moriwa owktu o gi gehoor na yu. Ma efu yu no wani gi gehoor na a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi, dan yu denki a Moriwa o gi gehoor na yu? Wan voorbeeld, un taki yu o begi, ma yu no e gi gehoor srefsrefi na a Moriwa. Dati yu o denki taki te yu o begi, dan a Moriwa o yere yu gebed? Nooit een dag. A no e wroko. Yu si toch? Dus all of the people fu Yahweh Bahasham Yahawashi, san na den Israëlieten, they are destroyed for the lack of knowledge, man. Sabi toch? All of den klari kba. Omdat den no abi a kennis fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Si toch? Alright. Dus disi ben de tapu mi spirit fu ben tyari kon na fesi, sabi toch? Alright. Kon mi close out nanga wan laatste precept ini a buku fu Yesaya, hoofdstuk 3, kon luku. Alright. Kon luku, kon luku, bear with me. Nee, Salakia. Nee, Yesaya hoofdstuk 1, versie 3. Kan. Si. Salakia. Dit is the book of Isaiah, chapter 1 and 3. Yesaya hoofdstuk 1, versie 3. It says, "The ox knoweth his owner, and the ass his master's crib. But Israel doth not know. My people," yu si, yu e go baka, my people, na sem sani san mi leisi in Hosea hoofdstuk 4, versie 6. "My people are destroyed for the lack of knowledge." En ya e sori baka taki, "But Israel doth not know, my people doth not consider." Yu si toch? Na fu sori taki a people fu Yahweh Bahasham Yahawashi na den Israëlieten, omdat ya e sori yu duidelijk, "But Israel doth not know." Na fu sori taki na den Israëlieten na a Moriwa en people. En wan lo fu den e mankeer kennis. Ze zijn vernietigd omdat ze geen kennis hebben van Yahweh Bahasham Yahawashi, zijn woord en zijn wil. Si toch? Alright, dus ya e sori taki, wan kow of wan ox, a sabi en basi, yu sabi toch, a sabi en eigenaar. Alright. En wan ass, san na wan donkey, yu sabi toch, wan buriki, sabi en basi owktu. A sabi pe a e hori thuis. Alright. "But Israel doth not know, my people doth not consider." Dus na fu sori owktu fan taki, o vernietig Israël de, tide na dei, wan lo fu den. Met uitzondering van de uitverkorenen. Ma na fu sori fan den Israëlieten no sabi Yahweh Bahasham Yahawashi, fa den lasi helemaal. En yu abi wan lo fu den owktu san no wani arki yere, ze willen gewoon geen gehoor geven. Den no wani arki srefsrefi na den wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Den no wani acknowledge Yahweh Bahasham Yahawashi srefsrefi. Den no wani teki a ten srefsrefi fu gi gehoor na den wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi, san den prophets, den profeten e tyari kon na fesi. Dus daarom meki a skrifi taki, "But Israel doth not know." Wan lo fu den Israëlieten no sabi. Den no sabi Yahweh Bahasham Yahawashi. A kow sabi en basi. Yu sabi toch, a buriki sabi en basi, a sabi en tanpe, a sabi pe a e hori thuis. Ma den Israëlieten wawan no sabi den basi, den no, meaning den no sabi den Gado, den no sabi den p'pa. Alright, which is Yahweh Bahasham Yahawashi, man. Yu si? Mi o leisi na NLT, it says, "Even an ox knows its owner, and a donkey recognizes its master's care. But Israel doesn't know its master." En suma na en master, of na den Israëlieten master? Yahweh Bahasham Yahawashi. Daarom meki wan lo fu den e go anbegi afkodre, trawan e go weta Yesus, trawan gado, Anana, Kedua, Makedua, Po, anga wan lo watra sani, disi, dati, so. Yu sabi toch? Israël wawan no sabi suma na den Gado, den true power. Daarom meki a no zomaar Yahweh Bahasham Yahawashi rise up the prophets in den laatste dei, fu kon sori den den power, den true power, which is Yahweh, in the name of his beloved son Yahawashi. En dati na den true nen, Yahweh en Yahawashi. No wan enkri Anana, no wan enkri Keduama of Keduapon anga wan lo sortu pon of, yu sabi toch, niks fu den sani dati. Alright, unu Gado, a Gado fu den Israëlieten san na nengre buskondre tide na a dei, en true nen in het Hebreeuws na Yahweh. En dati e betekent a wan san de. Want Gado de, ma un no e si en, ma a de. Sabi toch? A wan san de, a wan san e besta. Dati na san a Moriwan nen Yahweh in het Hebreeuws e betekent. Yu sabi? En en enige geboren zoon nen, a no Jezus Christus, a no Joshua, a no Yashaya. Yu sabi toch? En a boi fu a Moriwan true nen in het Hebreeuws na Yahawashai. Dati e betekent a wan san o redden. Yu si? En suma o redden? te a man o kon baka, de Israëlieten. Want volgens de Bijbel is redding alleen bestemd voor de Israëlieten. Bestemd of beschikbaar voor de Israëlieten. San na de zogenaamde nengre of negers, bosland creolen en inheemsen. Yu si toch? Dus dati na den tru nen. Yahawah, san e beteken a wan san de, en Yahawashi, san e beteken a wan san e redde of o redde. A redder, dat betekent de naam van de enige geboren zoon van God. De redder, hij redt. Yahawashi, dati na san e beteken. Omdat a man na wan redder. Sabi toch? Nen abi betekenis, un no mus si leki wan nen na wan gewoon sani. Te yu abi wan nen of te yu tyari wan nen, yu mus sabi taki a nen fu yu abi wan betekenis. En meeste gevallen a e de so taki yu e live up to that name that you have. Yu si toch? Meeste gevallen, te yu abi wan nen of wan nen fu wan libisma, a e taki wan sani abra yu. Leki fa unu Lord Yahawashi, a man nen e beteken redder. En werkelijk, a man nen e pasi nanga a man, omdat a man na wan redder. En a man o kon baka fu kon redde de Israëlieten. So ook tu na a moro hei wan, a nen e pasi nanga a moro hei wan. Hij is, a wan san de, a wan san e besta. En a moro wan altijd besta. A moro hei wan na a enigste wan san no abi no wan bigin nanga no wan kaba. Hij blijft er voor altijd bestaan. En dat is wat zijn naam betekent. So yu si taki a nen e pasi precies nanga a moro hei wan, Yahawah. En dati na a nen san a gi Moses nanga de Israëlieten. Hij is. Ya toch, want Moses, a moro hei wan ben taigi Moses, I am that I am. En di Moses go taki nanga de Israëlieten, Moses no go taki, hey, ik ben die ik ben heeft me gestuurd. Nee, I am that I am. No. Moses go taigi de Israëlieten, he is. A wan san de seni mi. Hij is, heeft me gestuurd. A no I am of ik ben. Nee, hij is. En dat betekent Yahawah. Sabi toch, in het Hebreeuws. Alright? Dus dati nen, yu sabi toch. Dus da spirit ben wenki mi of ben kon tapu mi fu, yu sabi toch, tyari disi kon na fesi. Alright? Want wan fu de Israëlieten tide na dei bug the hell out, yu sabi toch. Trawan e du san den srefi den no sabi san den e du. Daarom meki leki fa Yahawashi ben taki, ye worship ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Kon teki even snel, kon luku. Mi denki a mus de ini a buku fu John. Saint John chapter 4. Alright. John chapter 4, kon luku, kon luku, kon luku. Kon luku, kon luku, kon luku. Kon 22. Alright. Disi na buku fu Johannes. Sabi toch, Saint John chapter 4 en 22. Ya, Johannes hoofdstuk 4, vers 22. Arki san Yahawashi taki dya. It says, ye worship ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Dus Yahawashi e sori dya gewoon taki, ei, wan fu den pipel, yu sabi toch, dya a man ben taki nanga Samaritaanse vrouw, a Samaritaanse vrouw ben de wan heidense vrouw. Yu sabi toch, wan fu den pipel tide na dei, den e aanbegi, ma aksi den san den e aanbegi. Wan fu den no sabi san den e aanbegi. Ma den e go aanbegi sani. Yu si toch, den e dini sani, ma wan fu den no sabi san den e dini. Yu si toch, den no abi a echte fully kennis of a understanding fu den sani san den e dini. Daarom meki Yahawashi taki ook tu, ye worship ye know not what, ye know not what. We know what we worship. Unu san e bribi ini Yahawah Bahasham Yahawashi, un sabi san un e aanbegi, un sabi san un e dini. Which is Yahawah Bahasham Yahawashi, na en un e dini, na den un e dini. You see, we know what we worship, for salvation is of the Jews. Want redding is alleen bestemd voor de Joden. En de Jews na de Israëlieten, de Joden. Yu si toch, Yahawashi srefi e taki en dya, redding is alleen bestemd voor de Joden. For salvation is of the Jews. In the NLT it says, you Samaritans know very little about the one you worship, while we Jews know all about him. For salvation comes through the Jews. Dus, hey, wan lo pipel tide na dei, den e aanbegi sani, den e dini wan lo sortu sani. Trowe watra gi ana, begi mama Aisa nanga wan lo sortu Aisa disi dati so. Wan lo fu den e begi of worship wan lo sortu afukodri sani. Aksi den efu den abi a echte true understanding fu den sani san den e dini. Yu sabi toch, trawan fu den no sabi a origine fu den sani san den e dini srefisrefi. Ma den e dini, den e go mee nanga a model fu den voorouders of weet ik veel, den bigisma fu den, want na dati den e taki toch. Ai, den bigisma fu mi leri mi, ai, den sma ben volg en, sabi toch. Ai. Yu si? Ma abi volg a model, want na den bigisma fu unu libi sani gi unu na baka. Èn un abi fu teki leri èn, yu sabi toch, go moro fara. Yu si? Nanga san den bigisma fu unu libi gi unu na baka, un abi fu go moro fara nanga en. Yu sabi toch? Alright. Maar unu leki den bribiwan, un sabi san unu e begi, anbegi, un sabi suma un e worship. Sabi toch, un e worship a Almighty true power of heaven and earth. De enige almachtige Yahweh, in de naam van zijn geliefde zoon Yahawashi. In de naam van de Heilige Geest, Bahasham Rawah Qadash. Sabi toch? Yu si toch? Alright. All of the Israelites bug the hell out. They are destroyed, man. Not knowing, a lot of them are not knowing what the hell is going on. Yu si toch? Ma enfin, mi o hori en tapu disi, yu sabi, mi o close it out. Lord's will, a video disi, a lesson disi ben de wan edifying lesson. Gi den hopelijk gekozen san e watch, man. Once again, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abba Nawa, Allah Hayanawa, Yahweh, Bahasham, Yahawashi, Bahasham Rawah Qadash, Shalom. So, derde one say shalom, shalom, shalom. And I bad bobol, shalom.